Больш за 10 гадоў пасаду першага сакратара займаў Віктар Іваноў. Пры яго непасрэдным удзеле за гэты час было рэалізована шмат цікавых і карысных ініцыятыў, акцый, некаторыя праекты дзейнічаюць і сёння. У сувязі з пераходам на новае месца працы Виктор Сергеевич пакідае сваю пасаду. Годы были очень насыщенные в работе, и много сделано хороших дел. Хорошая команда, с которой приятно трудиться и работать в регионах. Приятно, что поддерживает, так скажем, руководство районных исполнительных органов власти, городских, вот, руководство области. Вы знаете, были серьезные проекты, за которые не стыдно, которые были начаты и, я надеюсь, будут продолжены в будущем. Новым лідарам Брэсцкай абласной арганізацыі БРСМ абраны Юрый Сігянюк. Цяперашні сакратар для абласной арганізацыі чалавек не новы. Са справамі грамадскага аб'яднання знаёмы добра. Таму цяжкасцей на новым месцы працы не ўзнікае, упэўнены Юрый Сергеевич. Одно из самых главных, мне кажется, это вторичная занятость молодежи. Это работа и организация студенческих отрядов. Далее, конечно, хочется сделать упор на работающую молодежь, потому что школьники заняты в школьное время, либо у них есть факультативы, шестой школьный день. Скажем так, они охвачены мероприятиями и охвачены различными видами деятельности. Работающая молодежь зачастую у нас предоставлена либо сама себе, либо своей семье, и с ними нужно разговаривать. Акрамя выбараў новага сакратара на парадак дня быў вынесены шэраг пытанняў па грамадзянска-патрыятычнай дзейнасці арганізацыі, рабоце студэнцкіх атрадаў, другаснай занятасці моладзі, валанцёрскіх атрадаў і іншых напрамках працы арганізацыі. Таким одним из приоритетных направлений деятельности молодых людей в области должно быть формирование здорового образа жизни. Задача ваша, БРСМ, это активнее вы должны вовлекать молодежь в занятия спортом, участвовать не только в традиционных, скажем, спортивных мероприятиях, но и предлагать новые формы работы. БРСМ адна з вядучых маладзёжных арганізацый краіны, галоўная мэта якой стварэнне умоў для ўсебаковага развіцця моладзі, раскрыцця яе творчага патэнцыялу. Сёння Брэсцкая абласная арганізацыя Саюза моладзі аб'ядноўвае ў сваіх радах каля 62 тысяч юнакоў і дзяўчат ад 14 да 31 года, і кожны год лічба расце.